Next level. Kenapa dibuang? Aduh, sayang dibuang. Ini kan bisa dipergunakan untuk pompa air. Nah, ini kan apa yang saya belum tahu. Kita buka dulu nih lah. Kita buka dulu. Apa yang usah? Kenapa kok dibuang ya? Kan sayang dibuang. Apa yang usah? Next level. Oh, udah angus, Pak. Pandasan dibuang, rupanya udah angus nih ya. Nah, kok. Oh, kalau udah angus ini nggak usah dipakai aja nih. Kita pakai ini aja lah. Kita pakai ini aja. Dan sekarang kita buat polinya. Nah, ini kan bekas, roda sepeda yang bekas. Nah, dan semua kita pergunakan ini yang bekas-bekas. Nah, jalan yang bekas saja, yang bekas. Nah, ini yang bekas ya. Nah, yang ini ranti bekas juga. Nah, ini piring yang bekas. Nah, ini besi-besi bekas semua nih, besi bekas. Kan nggak pakai modal. Nah, ini dari kipas yang bekas juga kan. Nah, sekarang kita gunakan ini barang bekas. Barang bekas ini kita gunakan untuk membuat tanpa listrik. Nah, tanpa listrik, kadang-kadang kita ke gunung, kadang-kadang kita nggak tanpa listrik, kadang-kadang kita mau bawa kemana-mana aja bisa. Tinggal dayung pakai tangan. Next level.
Nah ini kan udah siap semua, udah sudah siap semua. Tinggal kita sekarang kita buat semur, kita pasang pipa. Nah. Next level. Ini udah siap, jadi ini dia alat pompa air pakai model dayung, gunakan model dayung. Itu nanti di dayung, baru nanti keluar dari sini. Ini baru mesin pertama, tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe, like, dan share video ini supaya bermanfaat dan bisa digunakan. Nanti kita bakalan buat yang lebih keren lagi, oke?